Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Hollandkoorte. Ja, ik bün hier jetzt noch op Feld Nummer, wat is? Nummer 10 bün ik jetzt noch an Düngen hier. Un wenn ik dat erledigt hebb, denn sünd wi so wiet. Denn is 6 Uhr oder 18 Uhr un denn is Fieravend. Dat sünd jetzt bloots noch de letzten Meter hier. Ik hebb mi överleggt, den Dünger nehm ik mit. Ik hebb mi dat överleggt, dat ik hier in de darde Düngung hier, wat is dat noch hier, do ik Flüssigdünger. Mutt ik mi denn ok noch kopen. Un wiel dat ok so 'n beten mit gegen Ungeziefer is un so, ne? Ene Bahn noch of twee Bahnen, denn sünd wi dör. Denn warrt kiekt, wat ik to eten krieg. Ik hebb de Smacht bi kregen. 7 % noch. Denn dat Wark noch even wegrümen un denn Ja. Hopp. Nochmal R. Muss bi jeden Pickpack muss ja nee, muss man nee drücken, ne? Jo. Ja, hier is de Schaapfarm. Dat hebb ik in de letzten Deel faststellt. Un dor achtern liekut, wenn man dor henkiekt, dor, wo ja ok dat feine Huus von Heini steiht, dor is Swieneree. Ja, un de Keih sünd ja direkt bi'n Hoff, ne? Ach, nich hooch. Daal, so, ut. Büst du denn jetzt daal oder büst du? Nee. So. So, un de letzte. Dat weer denn de darde Dag. Nummer 10. Ik heff mi dat jüst opschreven, dat ik dat bi de nächste Sitzung nich vergeet, dat ik dor mit Flüssigdünger över mutt. Ja. Oh, ik kann de Ogen nich mehr opmalen, du. Wenn hier 6 Stünnen an Dings sitt. Ik sull mal ophören to jammern jetzt. Dat is goot, wenn. Kunn ja ok foort hier en Footdünger ophauen. Kann man dat ok vörher? Dat sehn wi denn ja naher, wenn ik hier mal irgendwann wat opplant. So. Fieravend. Af na Huus. Weg hier. Wegrümen dat Wark un is goot ween. Hier is Getriede weer, ne? Ja, Scheiße. Oder? Ik weet doch nich. Nee, dor achtern is de Hoff. So, eenmal. Jetzt mutt ik mal even kieken. För Flüssigdünger heff ik hier doch ok so'n Ding stahn, ne? Nee, hier steiht blots. Aver ik meen, ik harr ok en Dings för Flüssigdünger. Wat se us Papp immer noch menen doot, olle Wiever un dumme Jungs. Maihwark. Tweehänger. Nee, wenn ik so'n Ding nich heff, denn kummt dor keen Flüssigdünger op. Wo heff ik de denn sehn? Also, ik kunn haast swören kunnt, ik heff so'n Flüssigdüngertank. Kann ik mi natürlich verkeken hebben, ne? Nee, heff ik nich. Heff ik nich, heff ik nich. Na ja, denn. Denn weet ik, denn do ik dor weer Dings op. Denn kann ik de ja so in de Garage stellen. Un denn büst du dor. Mörgen geiht wieder. Ach, Schiete. Ja. Den annern noch even wegholen. Jo beiden mitnehmen, wa? Un di jo beiden laat ik stahn. Nee, de laat ik nich stahn. Doch, de laat ik stahn. Nee, laat ik nich stahn. Mutt ik doch mörgen, ja, mörgen is et ja. Tominnst in't Speel. In de beiden hier Saatgoot, Big Bags so afsetten. Hier in de Sloot, dat mutt ik al insetten. Hackschnitzel, wo lange geiht, oh, hier, Hackschnitzel. Nafrage na Hackschnitzel, wo lange geiht dat? 6 Stünnen. 6 Stünnen. In 6 Stünnen mutt ik Hackschnitzel produzeren. Dor heff ik ja gor kene Geräte för. Ach, de laat ik dor so stahn. Aver ik glööv, dat krieg ik woll gebacken. Of heff ik wat op Lager? Aver ik glööv, ik heff nix op Lager. Kartenöversicht. Ach nee, ik speel ja op swoor. Oh, dor gifft dat richtig Geld för Hackschnitzel. Wat kost dat, wenn ik mi de Geräte lehn? Wo is dat hier, dat Holtdings all hier? Holtbearbeitung, wo is dat? Wo is dat? Seh ik jetzt nich. Ik seh ja nie wat. Dat Wark för Holt. Wo is dat Holt? Holt, Holt, Holt. Dor sünd Kettensagen. Ik will dat nich mit de Kettensage, dat düürt mi to lange, dor heff ik keen Lust to. Dor mutt ik mi wat överleggen, op jeden Fall. Dat sull ik mitnehmen, ik sull Hackschnitzel maken. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes? Ik glööv, Hackschnitzel irgendwie. Mutt ik mal sehn, dat ik mi dor noch poor Mods besörg, dat ik dat zügig maken kann. Ja, ik glööv woll, dat maak wi denn op den nächsten Deel. Denn mutt ik ja weer Överstunnen maken in dissen Ingame-Dag. Na, is egal. Op jeden Fall, wi seht us. Bit dann. Winke.